Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorár muúntu ekkán lamba les diyóm de, iín bekkún Ruáingga ókkol ze taráre Mog bagiye mari félaiyé de, hon farat maijjé de, hoçé maijjé de, keéngorí maijjé de, kiyólla maijjé de, haré haré maijjé de, fori nozanó de ítararé aññí fori buzái diyum, ar fori zano de ítara incálla fori buzí faribá. Aziya tarík óilde 31 tarík, 5 mac, 2024, din óilde cúkkurbar. Yar baade arekkán e hotágano zanai diyum de, éçe ziín niki nam leikké de asé, iín mani hoito sailé sóiyi motafe no, yar baade yó thani thuni luwa foribó, buijjó niya, óite fare iín foribar somot ekka kutái hátái fora foribó, kiyólla sóiyi motafe no de étolla buli. Toi thani thuni luwa forer hoilé onora buzór. Háir, incálla éçe nam ziín niki loiyé de asé, 32 zon hañsé hañsé maincór nam loiyé de dehá zar. Har har, honnúa honnúa, incálla aññí age nam ín hoiyúm, baade hon zagat óiye de, hoçé óiye de, hoñtté óiye de, kiyólla óiye de, iín ó zanaiyum. Yar baade foila cúrut óilde Isa, bafor nam óilde bóle Abul Hácim. Dui lombor mazé óilde Saber, bafor nam óilde Abu Taher. Abu Taher hoódde íbar bou asé, baade duwá fuain ó asé. Buijjó niya? Éçe wife diye, son diye de dehá zar, toi ene lekká beci somoi osubida nái, thani thuni luwa foribó deri. Só lombor mazé óilde Soiyed Nur, bafor nam óilde Abdur Rohim. Háñt lombor mazé óilde Aminullah, Longsong hoire, Longsang hoire diya, Longsang hoire. Toi yián aññí buzí no fari, zeén Aminullah riya. Baade 8 lombor mazé óilde Kalaya, bafor nam óilde Sommoluk. 9 lombor mazé óilde Nurul Amin, bafor nam óilde Kalasan. Kalasan hoódde íbar bou yó asé éçe, buijjó niya? 11 lombor mazé óilde Lalu, bafor nam óilde Mahaduk. Baade Mahaduk hoódde íba, Lalu hoódde íbar endilla mani zerfai yó asé yá. Dater hoiyóre diye, mani dautar diya hoitó de, zendilla gorí dibo dokóna. Yar baade 13 lombor mazé óilde Moloi Mabu, baade bafor nam óilde Asirun. Baade 14 lombor mazé óilde Nur Muhammod, bafor nam óilde Muhammod Zolil. Baade 15 lombor mazé óilde Muhammod Zolil hoódde íbar bou asé. Baade 16 lombor mazé Muhammod Zolil hoódde íbar zerfai yó asé éçiya. 17 lombor mazé óilde Muhammod Rocid, bafor nam óilde Nazir Ali. 18 lombor mazé óilde Cobiron, bafor nam óilde Ebadullah. Yar baade 19 lombor mazé óilde Ayub Khan, bafor nam óilde Korimullah. Baade 20 lombor mazé óilde Zohur Alom, bafor nam óilde Ayub. 21 lombor mazé óilde Ridwan, bafor nam óilde Abdul Kaiyum. 22 lombor mazé óilde Zohur Ali, bafor nam óilde Abdul Halek. Abdul Halek hoódde íbar fua yó uggúa asé éçe. Yar baade 24 lombor mazé óilde Akaram, bafor nam óilde Zafor. Baade 25 lombor mazé óilde Lalu, bafor nam óilde Kalamiya. 31 lombor mazé óilde Mistor Firu, Mistor Firu hoódde íbar ma. Yar baade 27 lombor mazé óilde Hafez Modirahmanor bou. Buijjó niya? Yar baade 28 lombor mazé óilde Muhammod Rocid, Muhammod Rocid hoódde íbar fua ar yá uggúa. Yar baade 29 lombor mazé óilde Cobiyullah, Cobiyullah hoódde íbar bafor nam óilde Hamidullah. 30 lombor mazé óilde Abdul Korim, Abdul Korim hoódde íbar fua óibo de eriya, buijjó né? Yar baade 31 lombor mazé óilde Rahmatullah, bafor nam óilde Bodurun. Yar baade 32 lombor mazé óilde Abu Bakar Sidik, lastottu L diye, kiyólla diye aññí hoi no fari. Háir, éçe zeggún niki manúic ókkol diye de asé yá, nam ókkol hoiyé de asé aññí onoráre. Iín bekkún mara giyé diye, bekkúne total 32 hañsé hañsé Ruáingga ókkol. Te ehón hotá edde iín hon zagar mazé óiye de, hoçé óiye de, hoddé hoilé aziyattú hoyek din age onoráre ekkán hóbor buzai dilam de asé, ziyán niki Nakkaindong fara, yar baade Loncong hoóde fara, ziyán niki diyan farar manúic hodún maincóre Mog bagiye mari félail de, ziyán niki Busidongor mazé eriya, buijjó né? Toi ze tará niki Nakkaindongor thaim mazé endilla Mog bagi loiyóre, militeri loiyóre maramari goródde éçe, drama goródde éçe, Mog bagir torfóttu Nakkaindongor thaim mazé hátiyar uggúa maille, endilla hoggúa mani Ruáinggar fara ókkolor mazé mare, ziínor zoriya Ruáingga ókkol gór sariyóre begór ói giyé goi, Ruáingga ókkolor gór duar furi giyé goi, beci beci manúic ókkol. Yar baade Ruáingga ókkol endilla thaim mat golil goi hoilam de onoráre yá, endilla mani ki nohó, ze tará niki endilla Tammi cómor uzu zargói de éçe, Tamicongor endila mani ki nohó, morong hoódde, morong eriya, mani ratiya maramari soille, binna thaimor mazé Rohingya ókkol sót táite nizor jan háraibólla bóliyoré endila mani ki nohó, zin Nakkainde óradde lóncor manúic ókkol Tamicong giyar uzu zargói de, Tamicongor uzu zargói de eçé, zaite, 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 endila uggúa mani morong hoiyóre ziyán niki zaga asé, faní taní zoma óde zaga eriya. Endila zaga íinor mazé bekkúnoré ek caittá dholi guli mari mari félai de, endila mamala. Buijjó niya? Te háir endila óite fare, aró beci tákileyó táit fare, mozlum Rohingya ókkol yar age onoráre aññí hoilam de, e mota hoilé beci asé aró. Te eçé ze bái bái dibo dók, ze bóin bái dibo dók, report yián. Honnó honnó moijjé de yián mani báiyor jankari motafe eçé diyé de dahá zar, onoráre aññí foriyóre buzái diyí, ar e habossan mor hañsé beci beci bái inde WhatsApp ot diyé de dahá zar. Te etolla bóliyoré aññí yián onoráre buzái diyí de, buzí faijjó né bái enolla. Te yián óilde e mozlum Rohingya koumoré e zalem ókkole zulum gorí mari félai de bazi ól. Buijjó niya, iín beci asan no, iín fúnon. Buijjó niya, kessú maincólla iín hóbor, kessú maincólla faní bát. Buijjó niya, añára Rohingya koumor bútore aziya onorá só bazi ól e mozlum Rohingya koumoré mari féla de, Rohingya gór ókkol fura de féla de, hoddún maincóre Mog bagiye mari félaiye, buzí faijjó né? Añárar busidor mazé endila aró dhoilla borilla beci beci fara ókkol asé de asé. Buijjó niya? Endila beci beci fara ókkol asé de asé, ziínor mazé niki Mog bagiye Rohingya ókkolore ek caittá guli mari mari félaiye, kessúre zorai zorai mari félaiye de beci asé. Buijjó né? Aziya onorá só, onoráre aññí yar age hoilam de asé, hoiyá hotá iín huá foredde bar bar bazi ól. Buijjó né? Yar age óiya no óiya duwá Mogor moiyuma mastor adde uggúa moiyuma mastorni, ziín niki dabaikur, ítararé hone dóri loi gil goi de, Mogor báiye hoin. Íinolla bóliyoré hone hone joint statement nelai de onorá dekí holla. Buijjó niya? Hóde folana tara hóde, folana tararé hóde kidnap goijjé hóde, íinoré hóde añára muzommot gorír en un hoiyóre ARSA r uore tuli diyé, honó sabut sora, kessú sora. Buijjó né? Aziya Mog bagi foittó din engorí zulum gorédde Rohingya koumoré, zulum gorar hotá bad do. Hoddún maincóre jane mari féler, gura hoicca bura, zetará niki awam pablik sodor inna. Íinolla joint statement hoçé giyé goi. Buijjó né? Yar bade kessú kessú tarár torfóttu statement dahá za. Buijjó né? Ziínor mazé Mog bagiré beci izzotor sáñte, izzot goríyoré, cúndor goríyoré, AA bóle, Arakan Army bóle hoó de. Buijjó né? Terrorist hoó de, word íba hoçé giyé goi, e zalem ókkolólla, zetará Rohingya koumoré genocide gorér, mi online giyar uddúa uore giyé goi Mog bagi ókkol ín. Ín hoçé giyé goi. Buijjó né? Te yar bade ar uggúa Rohingya koumor ebbe top leader bóli honnó hoi faro to. Buijjó né? Luta kuñire gu beci háa de endila eriya, buijjó né? Te háir, ítar, íte hoçé giyé goi. Buijjó niya? Te yar bade eçé edin ekkán aññí clip faiyí de dahá zar WhatsApp group or mazé, e clip kán onoráre aññí fúnai sai, e clip kán fúnibar somot zone Rohingya koumor bútore uggúa yar age zero point fúrat diya bail de, ítar bac uçíbo video clip kánottu onorá fúni só na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar gurupor membar ókkol? Alhamdulillah, aññí bála así, Allar rohmote. Hás gorí duiyán ekkán kemp mazé sába mara foribó. Kemp honnin honnin hoilé, kemp 21, kemp 14, kemp 22, kemp 27. Inor mazé dóramor hamla gora foribó. Tuáñra fulicor hát gorí faro, garamir hát gorí faro. Zará zará hát gorí faro, tará tará giya gorí faro. Tuáñra sába maribálla kucíc goró. Yar bútore dui ek dinor bútore gora foribó ham. Beci deri ói zargói, beci deri ói zargói. Tuáñra zeéne faro ene ki ói zagói, lainot ai zagói. Ar zodi tará zodi hát gorí no faro tóile, tuáñra surha bábe gorí faro óile, manúic fara táke de, fara táke, inde fara olaré bere hísabe giya gorí saiba. No faro tóile tuáñrar bebosta tuáñra goriba. Buzí faijjó né? Te tuáñra beci sabdan, beci sabdan, mane ek dhakottu 10 zon, 10 zon engori engori zai zai kemp giri felo. Assalamu alaikum warahmatullah. Ze clip kán onorá fúinno de, yíanor mazé awaz bodoli diyé de. Buijjó niya? Endilla dóni biyaram óiye fán gorí gorí ore, giya gorí gorí ore, niyaic ore, niyaic gorí ore, hon manúic óiye Rohingya koumor bútore hotá hoó, hon activist, hon leader or namor maincé hotá hoó. Zetará demak ola asé de asé, ítara cúruttu dóri 5 second, 6 second fúni loddúa buzí faribá. Ín hone hoódde, haré hoódde, kiyólla hoódde, buijjó niya? Awaz bodoli de den hoileyó, diyan di fúnile onorá buzí faribá, hon maincór awaz de yían. Ar moóic aññí zibáre cóndo gorídde asé, 100% íba bóliyo aññí hoói nofarir, íba bóliyo nohoóir. Buijjó né? Íbar kondó borabor íbaye hoiyé fán goríyoré hoódde. Hon manúic dhemak olai fúnile buzí faribá yían. Toi yar baade arekkán hóbor bái, eén óile onorár muúntu ekkán aññí fotó diya, e uggúa Ruáingga bái, e bái íbar babote, mani e fotógan loiyóre íbar báiyaindór ekkán kilík loiyóre moré behó uggúa báiyaindé diyé aziya, toi aññí bái íbaré honnúa hoçiyar nosiní asólor mazé. Toi nosiníleyó Ruáingga musúlman hoóde ín bekkún añára bái bái, hár uggúa Ruáingga koum endila ocántit musibotot foijjé dén hoddúr hoilé añára ziyáne fari, zubane fari, thiañe fari, foicáye fari, ze honó kessú añárattú modot gorá foribó, duaye fari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó bái? Gom asó né? Mui video banaiyóre mui tuáñre ekkán hóbor zanaibár loi aiyí. Aññí yián gorí faijjí. Toi hóbor gán toi incállah onora fúnno de tará luwan video añára háli mumika share mari diba. Oinno oinno zone mani ki no, sine den hoile, dike den hoile, e bái íbar babote íbar family member ókkole malumat faba. Tar boyos hoóde ki hoóde uni to. Tarár búsi de añár hálot bicí fadar ói giyé, hon hoói ki giyé fattá nái. Te goto cúkkubare añár bái hotá asé, eçé Mundúri háir mazé foóñici gái. Te aññí bicí duk gorí hotá asé, kucíc gorí añár báibaré thenna foijjonto foóñsailam. Te thenna mazé foóñsi baade ítara 12 zon manúic accíl, facindar eriya. Bangladecór BDR e dóri bóle ítararé baijjái, amottor nuo loiyóre loizai, thenna fordoijjar fúañr mazé goto fóoru raitta, raitor 12 baze dháli diyé. Te ítara 12 zon manúic accíl, kintu háñt zon manúic ó Mongni farattú zaiyóre óiye goi, raitor binna 4 baze. Te eçé añár cúddo sañta bái eggúa accíl. Te añár gura bái ibá bóle ítarar fúañti 2 gónta foijjonto accíl. Toi ítaralloi aññí ehón kol goijjí de, añáre tháijji diba, ite de asé mori giyói de eri gura manúic, añsuri tañsuri no fari óre tháijjilam. Íte hoódde ítarar fúañti bóle 2 gónta accíl. Te ítarar fúañti 2 gónta accíl, hoódde ítarar uñc thík asé, íte bála añsuri zane. Hoódde bodda añára doijjar mazé bazi félai di, lungi félai di, añára ulanda ói gilam boi. Toi tuáñrar lombor de asé, ítattú mukiyai di na, íte hámaka asé. Tui de asé ekká doijjar hañsa loiyóre fara asé, ítar mazé tuacá aññí hoór. Toi ítalla aññí foto ekkán diyí niya, eçé añárar tini báiyor lombor asé ya. Te ze honó kiyé zin tin dui share gorí doijjar hañsar añárar musolman báiyain asé de ekká ekká foóñsai di faro né só, bout meherbani óibo. Ar honó uggúa maincé zodi endilla añár báibaré sára diyóre raikké de óile, añáre zugazug gorí faijjé de óile, aññí manúic íbar fuas attíyo fán Allah gorá bála aññí íbaré kúci goijjúm. Te yián ekkán dhoóñr ekram. Toi ebbáiyore ebbáiye ekaram gorónor zoriya de asé Allah duniyaré baki raikké dibo. Te aññí acá gorír tuáñra beggún añár boyes faiyóre fottí zone de asé ekaram goríba bóli. Te añár boyes hás gorí den, ten nabor doijjar hañsa loiyóre zedún fara asé ya, íkka zafán goríyore zar mobáilot zaibo zouk ekká kucíc goríyore share gorí dóna báiyain. Te uggúa hoilla zará bái. Te añár báiyor nam óiye de Muhammod Anos, bafor nam óilde Muhammod Foyas. Te añár nam óilde Abu Soid, aññí Malaysiar mazé táki diriya. Te añára tinnúa lombor di din, tin báiyor tinnúa lombor. Toi ze zeddúr fare hoddúr ekká añáre ekaram goró na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.